Кӧсъя дыр на овны. Ме ог ви, ме дыр на ола, а ёна жӧ на окота овны. Йӧз тай шуӧны, кӧть бы нин пӧ кулыштӧм, чӧрт, ог кута кулны, мися, олам на. Олӧма ань гортын оз пукав, быд лун петавлӧ ывла вылӧ. Майбыр, тулыс воис. То лавкаӧ пыравлас, то аптекаӧ кежавлас. Чорыда висьмылӧм бӧрын сылы врачьяс тшӧктісны ёна ветлӧдлыны гуляйтны. А ӧд некыдз он и шу, мый сылы 83 ар нин тырӧ. Менам шуда олӧм. Мыйла? Мужикыс бур вӧліс, батьӧй бур вӧліс. Верӧс сайӧ муні, миян мыйкӧ зэв ыджыд проблема вӧліс. Кымын миян однокурсникъяс, одногодкаяс погибнитісны. Уналӧ ведь сідзи лоис мыйкӧ коротать без замужества. Мужикыд прамӧй веськаліс, Сенька мамыд прамӧй. Локті Подъельскӧ, учительяс, ангелъяс. Ставыс быттьӧ ме поддельнӧй нин чужлі, быдмылі. Челядь тоже сэтшӧмӧсь, идеальнӧй бурӧсь вӧлісны. Кывзысисны, некор, некор менӧ эз ылӧдлыны. 52 арӧс колялӧн вот ӧні пилӧн. Эз на шулы меным «ог». Кывсӧ «ог» сійӧ, мися, не напрасно тэнӧ военнӧйӧн мунлӧмыд. Есь. Мися, только есь. «Ог» сійӧ эз шулыны. Но самӧй главнӧй — честность. Гӧльыник быдті. Но висьтала, ставыс высшее образование получитісны. Ставыс уджалӧны, уджалӧны ставыс. Ставыс семейнӧйӧсь, ставыс быдтысьӧны. Семьяыс Клавдия Афанасьевна Королёвалӧн зэв ыджыд. Кымын внук, ачыс сералӧ, пырысь-пыр он и висьтав. Чунь вылын лыддьыны колӧ. Ставныс найӧ бабӧс видлалӧны, козинъяс вайӧны. Татшӧм мӧд-пӧчыд ӧд оз на и сюр. Внучкаяс подаритісны. Бабушка, скучно будет, гажтӧм лоӧ. Да ворсышты да думай, тайӧ пӧ Ксюша сьылӧ. Сэсся ворса да ола. Ангел-хранитель, мед гажа меным лоӧ, мед некод оз повзьӧд. Лӧсьыда ола. Да, ёна жӧ любита. Кор шуӧны, люблю пӧ тебя. Но, мый нӧ он люби? Люблю, я тоже люблю. Та шкатулкаыс локтіс Йошкар-Оласянь, однополчанка. Ёна жӧ гижис, сэсся кувсис. Сійӧ унаысь вӧліс, наӧн челядьыс абу, а менам тыр быд во челядь. Кор сэсся удитас мамыс мынлыны. Сійӧ талун миянлы чайтчӧ, мый ай-мам му доръян тышъяс вӧліны коркӧ ёна важӧн. Унаӧн весиг оз тӧдны да и оз кӧсйыны, гашкӧ, тӧднысӧ, кыдзи вӧрӧг уськӧдчис миян му вылӧ. Кымын морт медводдза лунсяньыс сетісны ассьыныс олӧмнысӧ чужанін дорйигӧн. Клавдия Афанасьевна вежӧрысь некор оз вушйы тайӧ луныс. Война заводитчан луныс. Кор томиник Клавалы вӧлі 16 арӧс. 4 часа утра. Девятӧй классын велӧдчим. Локтіс мыйкӧ верзьӧма вӧв и висьталіс: «Товарищи, война заводитчӧ». И вот тӧдан мый, мальчикъясыс миян быттьӧ сразу повзрослели. Десятӧйсӧ пырисны, и тая через неделю бараяс кодъяслӧнкӧ извещение локтӧны, и войнасӧ, мыйкӧсӧ, десятӧйсӧ помалім ми, 21 морт, только девочкаыс, ӧтик мальчик, Жебов Александр. Маленький, ичӧтик вӧліс мыйкӧ, жебӧник. А сэсся всё равно нувлӧм менам бӧрын, менам мунӧм бӧрын нин да. И сіялӧн пуля веськалӧм. Эз во. 40-ӧй годын став классным пырим тоже комсомолӧ. Подӧн, Объячевоӧдз мунім. Читаевӧн пыж улын узим, пыж вылас да. Код 17 мортсӧ лэдзас пырны. Лаптяӧсь, чайподаӧсь. Мунам, мунім, мунім, Объячево кутім локны, зэв интереснӧ. Лаптяс колода улӧ сюйим, дзебим, сандали кӧмалім. Быттьӧ ми сандалиӧн культурнӧй йӧз локтам райком комсомола. Примитісны ставнымӧс. Вот сійӧ комсомольскӧй класс вӧлі. Вопроссӧ сетісны военкоматын. Комсомолка, комсомолка. Кончила 10 классов, кончила. Желаешь не защищать Родину? Всё, вопрос. А код сэсся сійӧ шуас: не желаю. Желаю. Записывайте пӧ, едет добровольцем. Доброволец и вӧлі. Клавдия Афанасьевнаӧс фронт вылӧ босьтісны кык во мысти. Классысь нывкаяс пиысь сійӧ ӧтнасӧн муніс война вылӧ. Учебкаын велӧдчигӧн Клаваӧс медводдзаысь ошкисны бура лыйсьӧмысь. И медводдзаысь жӧ накажитісны. Сетісны наряд вне очереди. Первой учебнӧй жӧ получиті вне очереди наряд. Тревога воын. Выходи строиться. Строить петкӧдісны. Ставныс сэсся кытшовтӧдісны, ставныс видлалісны командиръясыд, видзӧдісны. Менӧ мӧйкӧтчисны, остановитісны. Мӧда-мӧд кокӧ, ботинкитӧ кысь нин шнуроксӧ, кор мӧда-мӧд кокӧ веськалӧма да, тоже строй водзад петкӧдлісны, сэн сэк мӧйкӧтчисны. Ташка крабнык сулалӧ, юбкатӧм, мӧйкӧ, ременя. Сэк сэсся подружитчим сыкӧд. Кировскӧй областьысь вӧлі. А сэсся рытнас воді, письмотӧ получиті батьсянь. Письмо вылад гижӧма: босьтісны армиятӧ, пулятӧ пӧ да и мӧйкӧсӧ, ветер. Зэв бойяс вӧлісны. Аксасьны да мый да, век пуля вылын лэбзя. Некор эз победитлыны менӧ мальчикъясыд, ме всё равно первой. Потому что вӧлі сійӧ ачыс стремитчӧ мед первойӧн локны. Сэсся водім, и одеяло улад мыйкӧ, вишка бӧрда. Дневальнӧй, коді водтӧдіс, сійӧ казялӧма, мыйкӧ, предупредитіс. Замечание даю. Крайньӧй. А сэсся крайньӧйтӧ водз-водз сетчӧдісны. Сэсся менӧ петкӧдісны. Ва ваялан пӧ. Кранысь ва ваялны быттьӧ сійӧ. Ещӧ на гору быттьӧ поднимайтчыны, кайны лоӧ. От души жӧ бӧрді сэсся, мый душа вылын, сымында жӧ и бӧрді, некод оз аддзы, некод оз кыв. Вот сэсся сійӧ вот сійӧ наряд вне очереди вызов мыйкӧ получитлі. Фронт вылӧ Клава Урнышева эз веськав. Ныв вӧлі бур донорӧн, ассьыс вирсӧ сетіс доймӧм салдатъяслы. Колисны сійӧс да и мукӧд сы кодь жӧ томиник нывкаясӧс Москва кар дорйыны. Быд лун найӧ кыпӧдлісны енэжӧ водородӧн пӧльтӧм аэростатъяс. Кутісны шаръяссӧ тросъяс отсӧгӧн. Тадзи видзисны юркар вӧрӧглӧн самолётъясысь. Ок и сьӧкыд удж тайӧ вӧлі. Газтӧ вот кор тӧла, вот и делывайныд. Сійӧ шыблалӧ, кайӧ воздух мыйкӧ вылӧ. Кутан, и ӧшлӧма нин мешӧчикъясын мыйкӧ, лыва. Всё равно оз мыйкӧ. Мудырті кӧ кутан кыскыны, от трения вермас мыйкӧ взорвитчыны. Мыйкӧ газыс. Ёна лэптан, вылӧ лэптас, быттьӧ каяс за провода электрических проводов тоже мыйкӧ. Мед луан быттьӧ мыйкӧ. А кор ёна мыйкӧ, ёна жӧ пӧсявлім. Гимнастёркатӧ пызьӧртӧ, он кӧ мыськал, сэсся каменнӧй сола мыйкӧ лоӧ. Киыд миян вӧлі пыр волдырак, пыр гезтӧ век кутан, тростӧ лэдзигӧн, тоже кыткӧ, кодкӧ, кутшӧмкӧ мыйкӧ орыштӧма нин, 49 проволочек, заденитан вир раз мыйкӧ. Ещӧ сералам, ыджыдджыкъясыс менам арлыдӧсӧ мыйкӧ да шуа. Но как это мы руками мы будем брать детей родим да? Эштӧм вӧлісны. А сэсся тай небзисны, да и витӧс на вайи, да и витӧс босьті. Вир яй дойыд тай бурдӧ, а со лов висьӧмыд некор оз вун. Медся сьӧкыд, кор ёртъястӧ воштан. А война вылад тай быд лун кодкӧ да кодкӧ мунӧ таладор югыдсьыс. Кӧть эськӧ и Москваын сэки тышъяс эз мунны, тылӧн лыддьысис, но век жӧ войнаыд ассьыс быдлаын босьтӧ. Москва вылті муніс ёна ыджыд ураган. Аэростатсӧ сійӧ нетшкӧ. Васильева Настя, свердловчанка. Аэростатыс сорвался, мунӧма и лэбзьӧдӧ. Улетит, улетит, пӧ только сійӧ горзӧ, вот улетит, улетит, а остальнӧйӧс гезъясӧн нин лэччӧмны, сійӧ ӧтнас кыдзкӧ переплелась, сійӧ мыйкӧ гезъяс вылас. 50 метров кайӧма вылӧ нин. Над домами 50 метров мыйкӧ вылынджык, керкаяс вылыс лэбзьӧ мыйкӧ да. Зептас, Водзын ведь прамӧй зеркалаясыд эз вӧв. Обрывок зеркала вӧлӧма, зептас, шинель зептас. Сійӧ обрывокнад мыйкӧ час. Вуштас, вуштас, вуштас. Сэсся розь лоас. И сэсся розь пырыс газыд петас, кызсӧ. Сэсся усьӧма гумла вылӧ. Под Москвой нин. Пыр сійӧ Москваысь, на высоте по 50 метров вӧлӧма. А сэсся мыйкӧ. На острые камни и погибнитіс, значит. Победа йылысь юӧр Клавдия Афанасьевнаӧс соис кыдзкӧ тӧдлытӧг, пост вылын сулалігӧн. Тайӧ лунсӧ сійӧ некор оз вунӧд. Олӧмыс сэки быттьӧкӧ пыр и вежсис, кӧть эськӧ пасйыны гажсӧ эз и артмы. Друг Левитан передает победа. Дзӧрми, терпенньӧ абу. Тюрӧдлы, лэччылы лестница кузяд. Ӧдзӧссӧ босьті, девочки, победа! Ачым сэсся котӧрӧн бӧр кайи. Толала. Эг некутшӧм нарушение. Некутшӧм нарушение эг вӧв. А сэсся локта гортӧ. Асланым винтовкаӧн. Муна. Музыка быд домын. Мыттьӧ та крест на крестад ӧшиньясӧн, мыськӧны ӧшиньяс, восьтӧмны. Коді паныдасис и пӧрысь, и том, и молодеч, и старик, ставыс кутлӧны, окалӧны, солдат возвращается. Локті аэростат миян лэдзӧмаӧсь нин, талькой посыпали на хранение. Мыйкӧ, пос вылын пырим ӧбедайтны, завтракайтны, ме локті. Сэсся командирлы шуи: «Аня, иди завтракать». Бӧрддзис, кутлӧ, окалӧ ставнымӧс. А как я пӧ долго ждала, когда вы пӧ меня назовёте Аня. Ну, вообще, одним словом, некодлы ог желайт, мед войнаыд лоӧ, мед некор нывъясыд шинельтӧ и керзӧвӧй сапӧгтӧ эз кымавны. Вот, вот мый, всё равно дело. Всё равно у женщины пӧ не лицо, не военное лицо. Ёна и мойді, но вообще, ме шуда морт, ог лыддьы ачымӧс, мед гӧльыник, йӧзлӧн паласъяс да ковёръяс да быд мыйкӧыс, а менам нинӧм абу, паласъястӧ чӧрту, киӧй оз уджал, кыдз бы на пыркӧді. Абу кӧ, то ли не дело. Воысь воӧ война вылӧ ветлӧмаяслӧн лыдыс чинӧ и чинӧ. Мунӧны мӧдар югыдас аймам му дорйысьяс. Вунӧдны найӧс оз позь. А ми жӧ Клавдия Афанасьевналы да и став ветеранъяслы сиам крепыд дзоньвидзалун да пыдди пуктӧм. Мед эськӧ дыр на оланныд. Аттьӧ тіянлы ставныдлы.